Педагогическай науканы көрүттэрэ уонна үтүө үгэс. Бу күннэргэ Дьокуускайдааҕы педагогическай институтка 15-ис төгүлүн Афанасьевскай ааҕыылар ыытылыннылар. Тэрээһиҥҥэ устудьуоннар, аспираннар педагогическай үөрэхтээһин историятыттан саҕалаан дакылааттары аахтылар. Түөрт сылынан дипломун көмүскүөхтээх Александр Сухарев бүгүн конференцияҕа Саха сиригэр үөрэхтээһин тарҕаныытын төрдүн-төбөтүн кэпсиир. Кини этэринэн, 19 үйэ саамай укулаат уурбут бэлиэ кэрчик кэм. Самый ыарахана диэн ол прогимназиялар аһыллыылара здание проблемата эбит. Ол онно пожертвование хомуйан онно Государственный советтан хаччыланар үөрэтэллэр эбит. Педагогическай үөрэхтээһин историята үтүө үгэс уонна аныгы сүүрээн. Итинник араас хайысханы хабар Афанасьевскай ааҕыылар Педагогика кафедрата тэриллибитэ 80 сылыгар ананна. Республикаҕа үрдүк үөрэх тирэхтэммит кафедрата быйылгыттан магистраннары бэлэмниир. Преподавателлэр лекциялары университет үгүс салаатыгар ыыталлар. Биһиги обслуживающая кафедра дэнэбит. Ханна педагогика предметэ баар даҕаны, онно биһиги бүтүннүүтүн бу хабан тураммыт именно общая педагогиканан ааҕарбыт тиийэммит. Научнай конференцияҕа студеннар, аспираннар көхтөөхтүк кытыннылар. Ыччат педагогическай хамсааһына республикаҕа үс сыллааҕыта тэриллибитэ. Билигин түөрдэнчэ этэрээттээх. Кинилэр кылааһы таһынан үлэҕэ уопуттарын билиһиннэрдилэр. Учуутал диэн мин санаабар оҕолору кытта тапсар буолуохтаах, оҕолору сөбүлүүр, таптыыр буолуохтаах, онно бэйэтин дьыалатын сөбүлүүр буолуохтаах, онно маннык именно бэйэтин тугун көрдөрүөхтээх. Туох дииллэрий? Интэриэһин үлэтигэр. Конференция наука үтүөлээх үлэһитэ уонна хомоҕой хоһоонньут Виктор Афанасьев Алданскай аатынан тэриллэрэ ылбычча буолбатах. Кини 1968 сылтан педагогика кафедратын салайбыта, норуот ыччаты иитэр үйэлээх үгэһин наукаҕа ситимнээбитэ. Онтон кини үлэтин холобур оҥостор эдэр дьон дакылааттара сүүмэрдэнэн сотору бэчээккэ тахсыаҕа. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.